Mutsari wa tibuku ta vutlhokovetseri tatana TP Magaisa u kale a vula marito lawa na ya tshaha. Hinkwaswo leswi hi swi vonaka a hi ta swi vona kwihi nkarhi muni loko a ku nga ri ku hanya. Hinkwaswo leswi hi kombiwaka hi ku hanya hi vutomi. Ndzi pfala tshaho eka mufambisi wa ntirho eka ntsombano lowu wa tingana swonghasi. Ndzi pfumelele ku sungula ndzi teka nhonga yanga ya mavulungwana ya ku bela ku rila. Ndzi ntlhontlha mipfi homu hi ravarava. Loyi a nga na xifembisani khari yena. Ndzi sungula hi ku xeweta eka mimoya ya ntumbuluko ya ka Maluleke. Ndzi xeweta eka kokwani Chovoka na tingamu ta vona hi vumbirhi ka tona. Mukhegulu N'wamchavi na mukhalabya Nzamani. Ndzi xeweta eka mimoya ya ntumbuluko ya ka Nkwinika, mukhegula N'wamapawa. Nuna wa vona Ntlati, kokwana wa mina Manavele na nghamu ya vona N'wantlati. Hambi ku ri mukhalabya tatana Khazamula. Ndzi rhamba vukona bya n'wina leswaku mi ndzi pfuna hi ku vulavula matsolo ya mina ya nga gudlagudli. Mi ta ni khomela vakokwana hi ku vitana mavito ya n'wina dyambu xi le hosi. Ndza swi twisisa leswaku ni endla xihoxo, kambe i nkarhi wu pfumelaka sweswo. Eka vakhandli va nhlonge hi ku angarhela, handle ko siya ndluwa eka hove avuxeni. Mina ndzi rhungiwile hi vufambisi bya Munghana Lonene FM hi vurhangeri bya tatana Madikana Majila tanihi mufambisi wa switichi swa Munghana Lonene FM, Thobela FM na Pharapara FM. Hambi ku ri mufambisi wa minongonoko eka Munghana Lonene FM tatana Tebogo Magubane, vahumelerisinkulu va minongonoko Manana Khombomuni Rose Makhuvele na Manana Puledi Ruth Maphophe. Eko ta hundzisa marito yo chavelela eka vandyangu wa Hasani Action Maluleke. Hasani Action Maluleke a n'wi tiva, a hi tibombisa hi vutumbuluxi bya yena naswona a ha ta emahlweni hi titlonya hi vunanga bya yena. Ndzi kombela ku tiyisisa leswaku hi na tinsimu ta ku ringana 350 leti tsariweke hi Action Maluleke eka layiburari ya hina. Ha swi tiva tanihi xitichi leswaku ku tsavula risimu ra Action Maluleke u tlanga emoyeni a swi nyumisi hikuva mintirho ya yena yi vulavurile eka vuyimbeleri. A nga tsali vuyimbeleri bya yena byi katsa hlamba kumbe ku gegagegana. Bya yingiseleka eka ntlawa wihi kumbe wihi wa vayingiseri. Loko swi ta eka ku kandziyisa leswi va nge ti-DVD, Action Maluleke a nga ri na ntangha. Loyi a lavaka ku tiendla sindza ra honyololo eka mhaka leyi, a languti DVD ya risimu leri ya ri nge U Bebule Mbyana, leri va ri kandziyiseke va ri etikweni akelano Mozambique. A hi swi tivi tanihi xitichi leswaku ku famba ka Action Maluleke u ta sala a ku yo mani marita na ti-Jungle Oats ta yena. Ku famba ka Action Maluleke ku nga va ku ri ku vuyeriwa ka mfundhisi Vukeya ke. Ku famba ka Action Maluleke a nga va a ya hlangana na vakokwani Kateni, vakokwani Machavi na vakokwani GGG ke. Ku famba ka Action Maluleke, xana Sabawa wa ha ta yimeleriwa hi vomani loko maphorisa va hlongorisa? Ku famba ka Action Maluleke, va to swi yini tinghamu ta vona hikuva n'wana Hlengani u hlomisile xikero xa kerelela xi tsema na nyama leyi ene xa rhuketela. Ku famba ka Action Maluleke, se hi ta kuma nhlamulo ya lowo Swikwembu swi lava wachi. Hambi ku khola ka Anthony loko nga siya sesi a vuya eMaputo a beburile na mbyana hi to swi yini. Ndza tshemba leswaku Seveni Mamayila a va nga ha fambi va fambafamba va vutisela ku nuna u kwihi. Eka wena mufambisi wa ntirho, ndzi kombela ku tiyisisa leswaku endzhaku ka album ya Action Maluleke leyi thyiwe U Bebule Mbyana, mina ndzi nga yima kwala ndzi ve ni muthavito loyi a nga na vumbhoni byo hetelela i Sira Musa kusuka eRotterdam. Vito leri va thyeke rona i ra ku The Storyteller. Vito leri a ri ze ri lava ku tlhokovetseriwa hikuva ra tihlamusela. Vafambisi va ntirho, mi nga chavi ku byela vanhu leswaku Action Maluleke u thyiwe vito ra The Storyteller hi n'wana wa G. Ndzi kombela ku khensa eka vachayi va swichayachayani swa vunanga bya Action Maluleke kusukela eka ndyangu wa tatana MC Mabasa, Rich Nkuna kusuka eka Madonsi, Prince Valoyi eka Xitlhelani na van'wana loko mi ri kona. Hi ta ku yini tanihi Munghana Lonene FM handle ka ku eka n'wina van'wana ti-clan Muhwani wu nghenile emutini wa ka Maluleke mavele ya ha ri makhava. Varisi va tihomu na va vona hi lavaya va yimile ehenhla ka tshuka va yimbelela risimu leri ngo a ti dyi to hlakula. Xihlovo lexi mi tihlakuleleke xona hi voko ra ximatsi leri na swona a ri sulekile, lexi loko dyambu ri ku ndzererere a mi tima kona mikolo xi pfindlukile. Eka mukhaya wa mina manejara Arthur Makamu, ndzi ri vulombe lebyi a wu tihlengeletele byona u ri karhi u lumiwa hi tinyoxi, u pfumala na mususi wa ndzhombo, xidzidzi xa nhloko yo basa xi byi yivile. Eka tinghamu ta Action Maluleke, rirhandzu leri Buti Hassan Action Maluleke va mi nyikeke rona, salani mi ri cheleta. Eka vana, hi vurhangeri bya Advocate Bishop Maluleke, tivani leswaku vutinyungubyisi bya mutswari byi le ka vana. Kufumetekani mi suka xirhambi xo chava mintlhontlho ya swa misava, ku fa ka huku mandla ya nga boli. Eka hosi ya vutlhari, hosi ya ku xonga mawaku, hosi ya migingiriko, Ndzi vula wena Mhlengwe, hosi Xigamani. Ndzilo lowu u titshiveleleke wona wu ri karhi wu tlonyiwa hi musi lowu loko wu titimela ku fananyana na sweswi, a wu nyusa kona titiho. Xi fikile xibebe makundumula xi wu timile. Eka n'wina buti Hassan Action Maluleke, hinkwaswo leswi humelelaka swi amukeleni. A swi fanele leswaku swi va tano. Vaakatiko va ka Xigamani va humile hi xitalo. Lava a mi tirha na vona na vona vo va kwala. Tinghamu ta n'wina na vana va mi rila. Clan ya van'wanati yi yimile hi milenge. Na mina vo ndzi kwala. Moya wa n'wina a wu yi mahlweni wu ya fuwisa mimoya ya ntumbuluko ya ka Maluleke. Eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, tanihi leswi va nge Xikovela i hosi yo pfumala malwandla mawaku, a ndzi nga ha ta kala ndzi phyatsuka ngopfu swa nge ndzo dyisiwa phiriva ra n'wahuva. Naswona ku va mbita ya tihove a yi petapeta, ku va mbita ya tihove a yi ku heta makungu, ku va mbita ya tihove a yi dya mutlomu. A ri ta swi tsakela ku ba matsanya kambe ndzi chava ku voneriwa na ku huma timbale. Hikwalaho ka sweswo ndzi ta khondla milenge ndzi tibela xitseve. Inkomu.